again. Lole palombe. Lole Angela. Ndikulandireni pano pa Sam Mavita TV and musiku la lero ndikufuna tiunikire zinthu zingapo zimene zimapangisa luso la munthu kuti lisike kapena kuti anthu amutuluke munthu. Pali zinthu zitatu pa moyo wa siku ndi siku zimene zimatha kugwesa maufumu asogolera ziko kaya mapresidenti tingoyerekeza kanduna kaya mafumu ndi anthu ena aliwonse amene ali ndi mphamvu. Pali zinthu zitatu zimene zimakhonza kuwagwesa. Pali nkhani yokhuza ndi chuma. Chuma ukachitengera nthawi zambiri chimatha kukugwesa munthu waluso kapena kuti munthu olamulira. Chinthu china ndi pride kapena kuti kuzimva, kusafuna kumva za anthu ena, kusafuna kumva malangizo, kusafuna kumvera munthu. Chinthu chosiriza ndi akazi. Yes, ngakhale Bible linafotokoza za izi. Akazi amatha kugwesa munthu waluso. Musiku la lero bwanji tiunikire zinthu zimene zikuyendayenda mziko la Malawi. Munthu oyimba wa ku Malawi, Giboh Pearson wa ku Palombe, amene anatchuka kwambiri ndi nyimbo yake ya mapenalty. Musiku la lero ali pa hot chifukwa chokuti anthu ochuluka akukamba zokhuza ndi iye. Pa 14 February siku la Valentine mchaka cha 2023 anafotokoza pa Facebook kuti akuchita date nsikana wina oyimba ku Malawi dzina lake Minad. Ndipo Minad iso pa siku lomwe la Valentine adalengeza ku Malawi koyamba kuti wagwidwa ndi mfumu ya ku Palombe Giboh Pearson. Anthu onsewa anayika official pa ma Facebook page yawo. Anthu ambiri anali okondwa ndipo anthu ochuluka anazindikira pa 14 February mchaka cha 2023. Koma pakupita kwa nthawi patangodusa masiku osakwana 35 panamba kumveka manong'onong'o kuti Giboh Pearson aliso pa ubwenzi ndi nzake waponda panane ndipondepo wa Minad, girlfriend wake. Nzake, just imagine, nzake wa girlfriend wake akuzemberana. Izizi zinkamveka ngati nkhamba kamwa. Pakupita kwa nthawi pamene pamafika pa 30 March 2023 Giboh Pearson adachita chinkhoswe cha nyumba ndi nzake wa chibwenzi chake Minad kuzomba. Anthu ambiri zinasokoneza kuti zikutheka bwanji potengerano kuti Giboh Pearson wakhala pa chibwenzi ndi Minad ziko lonse likudziwa. Iye iso akapezeke nokuna kuti wapangaso chibwenzi ndi wakuzomba. Wait a minute, wapanga chibwenzi ndi sikana wakuzomba kwasiya ku machinjiri, just like my friends, my best friends. Komano atafunsidwa Giboh Pearson adayankhula kuti Giboh Pearson ndi Minad anasiyana. Izizi zikhoza kubakiridwa potengera ndi uthenga umene Minad anapereka pa Facebook page yake yowauza anthu kuti asiyana ndi Giboh Pearson, ndipo kuyambira siku limenelo anthu azimuzindikira ngati Minad, not girlfriend wa Giboh Pearson. Atafunsidwa Giboh Pearson pa siku limene anafuna kuti ayankhe, Giboh Pearson anayankhula kuti yuneko ndi imene inamuchita force kuti athese chibwenzicho. Izi ngakhale sizoona chifukwa chokuti msungwana sikuti ali pa usinkho kuti ayuneko angamamu sake ayi. Moti ngakhale kuti zinthu zili choncho anthu tochuluka ambiri akudabwa chifukwa chokuti nsikana amene yoyo treater ndi munthu amene anapangapo chibwenzi ndi munthu ojambula ma video wina zina lake VJ Ken. VJ Ken ndi munthu amene amadziwika bwino kwambiri chifukwa chakuti ndi videographer amene amajambula ma video ochuluka kwambiri pa HD, kuphatikizapo ma video onse awiri amene atchuka a Giboh Pearson. Munthu wake amene amajambula ndi VJ Ken. Ndiye Giboh Pearson wakagwira ex wake wa VJ Ken. Ka video kamene mukukaona pa screen pa, uyo ndi Minad akucheza ndi treater, akucheza nkhani zawo akusekesana. Wina wa Palombe Music, wina wa Autofocus. Onsewa akucheza. Koma tamveserani
pali mawoti anjira pansipa. Lole anjira. Do you think I think mutu ndipweteka. Do you think kuti izizi ndi zinthu zoti Twitter anayankhula kusazindikira kapena kuti anakondwa kwambiri? Anjira wina wa Giboh Pearson, wina wa VJ Ken, anjira. Now anthu onsewa akukondwera kwambiri. Wina onsewa akuidwa ndi ma celebrity, wina ojambula nyimbo, wina oyimba nyimbo, komanso ojambula mawu. Chikhoti chimuta chiona bwinobwino ndi cha autofocus. That means kuti anthu awo anali pa ubwenzi ndithu oziwika bwino, sikutinso zinaliso zinthu zobisa. Zikudabwisa kuti ma video onse amene a Giboh Pearson ojambula ndi VJ Ken, tilankhule kuti VJ Ken ankaziwa chabwino. Giboh Pearson sanaziwe kuti Twitter ali pachibwezi ndi VJ Ken. Izizi ndi zinthu zimene aliyense zikhonza kumupasa mafunso. Izizi zitikumbusenso mu nthawi imene kunali nyamata otchedwa Lashre anagwedeza ziko ende anali pa topo, luso lake linali pamwamba, koma zitachitika nkhani za masikando izizi zosintha akazi, kupanga izi, kujambula izi, akupanga izi, okhutu kumve too much, kupanga zibwezi mowirikiza, luso la Lashre linalowa pansi. Panopa amajambula nyimbo, koma nyimbo zake anthu samazilandira kwambiri. Panopa Giboh Pearson ali pa peak imene aliyense akukambakamba za luso lake, koma musiku la lero tikhonza kuyankhula kuti luso la Giboh Pearson likhonza mwina kuzapita kumapito, koma God forbid if izi zachitike choncho. Though tikuziwa kuti zachibwenzi zake zikhonza kuzathera mapenalty, komano luso lake la Giboh Pearson likhonza kupita pansi, mosatengera kuti chani. Tili pankhani yokhuza ndi Giboh Pearson komanso Minad. Anthu mwina nkomafunsa kuti ndi chifukwa chani chibwenzi cha Giboh Pearson ndi Minad chinatha. Minad anapangapo chibwenzi ndi Martin Angels, producer uja waku Blantyre, amene anajambula nyimbo yotchuka ya Chikampulikire. Wajambulanso nyimbo zambirimbiri ndi producer so amene panopa akuziwika bwino kwambiri. Pamene Giboh Pearson anachita chibwenzi ndi Minad, inali nthawi imene sankaziwa kuti Giboh Pearson kuti Minad anapangaponso chibwenzi ndi Martin Angels. Ndipo Minad pa nthawi imene anali pa chibwenzi ndi Giboh Pearson anazindikira kuti Minad ankazemberanabe ndi Martin Angels. Izi zinampangisa kuti Giboh Pearson athese chibwenzi chake msanga posamvera kuti Minad amva kupweteka motani. Ndipo Minad anazindikiranso kuti Giboh Pearson ankazemberana ndi Twitter mu nthawi imene Minad anali pa chibwenzi ndi Giboh Pearson. Olotiziti akonda chanchani onsewa ndi atambwali. Mutachita subscribe guys, mukhonza kuonesa kuti inuyo si atambwali. Mavita TV, more than just entertainment. Please remember to like my video. Watch more video like this. Thank you so much.